You know, training tayo. Antonio, new shoes. Saan mo binili? Ano, bootcamp, Taguig, Metro Manila. Sa may bootcamp. Ay, kahit Ano? isa lang. Ah, Pakita natin. Bine-break in mo? yes. Presyo. The price is 4,700. 4.7. Lang, may dumi pa eh. Yan, F50. Uy, F50 pala ito eh. Yan, nagamit na ano. Yes. Ngayon pa lang. First time. F50. Rate mo, 1 to 10. Ano, 8.5 out of 10. Bakit kinulang ng... Ano? Anong flaws ba? Wala naman. Medyo boring pero okay na. Pwede na. Magaan. Yun ang Magaan tatanong naman, ngayon. magaan. Pag F50, magaan. Magaan naman, coach. Ano, tawag dito. Yan. Yun lang masabi ko. Yes, magaan. I recommend this very much. Yes. Sponsoran ka na ng Shoebers. Sponsoran ka ni Paolo Bugas. Pwede na. Yan o. Ayan. Very good. Sige. So, mabango pa. Amoy bago. Masarap yung amoy. Yan. Training tayo. Kasama mga Daniel and friends. Yan. Okay. Dali, passing. Ganda ng sapatos eh. Binyagan na, lagyan na ng baak. Ben. Uy. My touch is better? My touch became better? Uy! Ben, Ay, my touch became better! Ay! Gigi! Naging Messi ah. You know? Uy! Okay, Antonio. Dali, yung dalawang CSI taya. 2 touch ha, 2 touch. Oy, Antonio, bilisan mo. Ay, Antonio. Nana. Andres. Bilisan mo. 1. Shadowing lang ba? Hindi. Game. Thank you. Go. Ay! Sige. Tara, Antonio. Sige, first pass. Out. Pangit ng field. Wala sinisi yung field. Tumalbog kaya. Nice one. Gi. Ano Roshan? Ikaw ba out na? Ikaw taya o out na? Bago na pasa sa'yo, out na ba o ikaw taya? Sige, taya ka na. Hindi marunong mong ano eh. Okay. Game. Uy, 3 touch. Sige, pagbigyan. Uy! Outside na. Uy! Nagsalita. Record ka na ha? Play. Record mo yan. Uy ka! 1 2 3 4 5 Push. Ay si Daniel ah. Lang yan, Daniel.
Ay, patay ka. Sorry, akin. Oy, Tonyo, baba ka. Ha? Ano? Nice keep. Hingi, Ren. Tara. Ayun lang. Kayo bahala kayo pero kami 6 passes kami ha. Kami. Uy, tara Daniel. Hawak. Keep it. 2 3 4 Oh, 1 2 Daniel, lingi. Dala Renz, dala mo. Hingi mo. Nice one. Yeah. Si Luke pa nagka-cover para sa'yo eh. Touch. Okay, play. Dala mo muna, Roshan. Tagal. Pasa. Ay, na. Kaya ano na. Kuha. Uy. 2 3 Sige, Roshan, palit tayo ha. 4 5 6 Kaya mo, Renz, kabila. Sige lang. Keep. To. Tonyo. Keep it. Kay Daniel. Tara, cover. Tara Daniel. Keep it, Renz. Yeah, Tonyo. Tara, Antonio. Renz, tara. Yeah. Tonyo. Go. Diretso mo na. Go. Eh. Ayun na. Patay ka. Nice one. Antonio, lapit. Yes. Tara, Antonio. Keep it. Daniel, keep it. Chan. Tonyo, wide. Renz. Okay, dala mo. Okay. Tara, bawi. Nice one. Balik mo. Yeah. Isa pa. Ay, sa Daniel. Keep mo. Tonyo. 1 2. Tara, Antonio. Go. Go. Wag ipilit. Sige. Silan. Support. Chip. Mamaya, wag niyo pilit. Ay, tara Daniel. Eat. Renz.
Kaya nga, nice one. Nice one. Ay, sayang. Halagang batok mag-keeper. Ganyan tayo niya, 1-2. Isa pa. Sige, Antonio, ikaw midfield. Antonio, ikaw midfield. Yeah. Daniel. Ah. Reds! Nice one. Nice one. Daniel. Ang lala ng pagkikiper mo. Bro, CSI, Barty, Scoop. Oh my God. Ay! Okay. Nice pass. 10. All yours. Sige lang. Keep it. Kabila. Ah, tagal. Uy, Antonio, bawal yan. Ako lang pwede nan. Hindi, joke lang. Pag nagawang ka ha, bawi mo. Oy, Renz, bola nila. Play. Tonya. Lamin nyo man. Likod ba? Ay. Panis! Oy! Tara, Daniel. Yawa. Ah, tara, Daniel. Natikita ka tayo. Keeper. Oh, keeper. Nako, keeper. Pinaspak eh. Kakamayin mo na lang yun eh. Ah, what a highlight. Patay. Yeah. Oh. Nice try. Wag. Go. Wag. Wag daw eh. Renz, likod. Ay, panay low lights. Nice one. Ay. Tara, Antonio, ang tagal mo sa bola. Oh. Daniel. Tonyo. Tara, Antonio. John! Ah. Patay ka. Nice skip. Promoted ka na. Keeper na, boss. Keeper na. Ay. Isiyam mo lang ano. Yup. Ay! Touch, nice touch. Oh. Tara, Antonio, mabilis ang decide. Likod ba? Bye. Bye. Panis. Ah, panis. Turn. Middle.
Tara, decide na mabilis. Nice one. Sige. Overlap ka. Oh, yun yun. Bicycle. Kaya cover. Go, diretso, diretso. Ay, ano yun? Ay, ano yun? Friends, clearance. Oy, go. Go, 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 Roshan. Pasukan na yun. Cut ka, cut ka. Ay, sorry. Oy! Dapat tinaklo ba may near post? Ay ka lang? Okay, wala na. Open na open yung near post, oh. Paano ba nakapunto? Nice touch. Ah! Play. Hey, here. Nice one. Keep it, keep it. Leave, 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 leave. Yeah, fight for the ball, fight for the ball. Hey, back. Si Coach eh. Hey, Roshan. Hingi mo ulit, Renz. Nice touch. Daniel, kuha. Daniel, delay mo, delay mo. Yeah, here. Tara, Daniel. Isa lang yung move na ginagawa niya, oh. Nutmeg. Ah. Look. Yep. Wow, grabe. Keep it. Dami sarap ko. Ay, tara, Daniel. Keeper. Hey. Uy. Ya, ya. Hingi ay si ano. Dalawa kami, ah. Hey. Defend. Tara, Antonio. Tara, Antonio. Oy! Oy! Goal! Hero Shan. Yeah. Ayan na, L move. Yeah, one shot, one two. Oy, ano ba yan? Testing the young keepers. Agad buto ko eh. Marcos. Set up niya ng cones. Dali, yung mga keeper dito muna. Si Renz na bala. Ah. Pinsan ni Pasha. Tignan nga natin kung masave mo. Save yan. Oh, ikaw. 100 push up pag nasave ko. Nasave mo. Hindi mo to masasave. Kung ako sa'yo, agahan mo na yung dive. Oh, wala. Ino naman ang fake ko eh. Walang fake yun. Isa pa. Yan. Dito. Gilid na eh. Alam mo technique, hulaan mo na kasi mag-dive ka na. Ayaw magdadive mo direkta. Kasi pagka hindi mo talaga mahahabol, pag hinihintay mo yung sipa ko, hindi mo mahahabol. Kasi nga susunod. Hindi mo mahahabol.
Tignan mo, gilid na gilid. Pero pag maaga ka, may chance. Lugi ako dito. Dito. Huwag mo sabihin sa akin yung kahinaan mo. Oh, game. Dito hindi ako makalang. Oh, game. Putang. Hinihintay mo kasi ako eh. Hulaan mo nga eh. Hulaan mo kasi. Tsaka dito may labas yung trash talk mo. Saan? Sa penalty. Ganun yon. Pagka yung sisipa, kunwari in-overthink mo siya, dun sa saling sipa niya pag pina-overthink mo. Oh. Hulaan mo. Wala, late nga eh. Agahan mo kasi. Oh, game. Agahan mo yung dive para hindi naman sobrang, wag naman sobrang aga ha. Sa pag bumelo. Basta basahin mo yung ano ko kung saan ko sisipain. Oh. Try mo hulaan. Nakakatawa naman. Hindi, mali yung ano niya eh. Ah, isa pa daw. Unless sobrang bilis ng reaction time mo. Kaso kung gilid. Wala na ako sa sarili, kaya ko ba? Katulad nung nag-rural. Wala na ako sa sarili. Ah. Wala na ako sa sarili. Nakaganon ka na eh. Huwag ka predictable. Mabilis na ano. Nung rural talaga, wala na akong marinig nun. Kaya sasalo ko. Malaki masyado yata yung goal. Ang laki nga! Ibang mga pro na to eh. Kaliwa. Oh, kaliwa na to ha. Kaliwa! Eh, kanan yun na! Kaliwa ang paa ko kasi. Oh, kaliwa. Ikaw. Baka may na-figure out ka nakakapanood sa akin. Ang laki mo eh! Imagine mo dito, tatalong ka hanggang doon lang abot mo. Hanggang doon. Ganun talaga. Oh, Lang. hulaan mo kasi. Hulaan mo saan ako sisipa. Oh. Game na ha? Lang. Game. Prut! Nakakaragot na eh! Muntikan na, 'di ba? Pero mali yung hula mo eh. Kung tama yung hula. Oh, kaya, pero kung tama yung hula mo, save mo 'yun. 'Di ba? Kung tama yung hula mo, save mo. Mali. 'Di ba? O kaya nga hulaan mo eh. Wrong turn. Oh, pagka tama yung hula mo. Oh, 'di ba? Oh, game. Seryoso na. Gets mo na. Wala lang. 50-50 eh. Last na, ito, push up. Pagka save, push up. Oh, may whistle.